Tidak ada tipu muslihat bagi yang kikir. Iyatu to masekke'e naseng gurutta tellu. Nomoro siddi mangoa. Macecce tu to masekke. Yang kedua, de napaja millau. Napuji to tu millau, apa de nengka namarasa engka. Iko to sibawa mangoa to, masija'no, apa cia alena marilo makkamaja. Iko to sibawa mangoa to. Oh, maka sija, oh, tapannoni sija, apa. Nini biasana tu ko tasiddi rombongan, marionrie maromo tapa makkamaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa qala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul aliyul azim wa ballaga rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwal muslimin wal muslimat, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, puji syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada subuh hari ini kita masih sempat berkumpul di tempat yang sangat mubarak ini. Akkatta de laing sangadinna papole koritu siddi pakkasiwiang, iyanaritu sempajang berejama subutta. Mamuare Puang Allah Ta'ala simata engka ritu napannennungeng atitta, napacinnongi atitta untuk papole riasengnge pakkasiwiang, natopada engka lolongengngi upe'e ri lino, makkutoro pemeng asalamakengngi matti ri ahera, insyaallah. Selawat dan taslim atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya engkae yala kecoro sukku ri lalenna atuo-tuongetta ri lino iya. Sininna umma selleng malebbi engkae hadir, Ahnaf bin Qais berkata, "La rahata li hasud." Tidak ada ketenangan bagi orang yang iri hati. "Wala muru'ata lil kadzub." Tidak ada harga diri bagi orang yang dusta. "Wala hilata lil bakhil." Tidak ada tipu muslihat bagi yang kikir. "Wala wafa'a lil muluk." Tidak ada kesetiaan bagi para raja. "Wala sudada li sai'il khulqi." Tidak ada kemuliaan bagi orang yang tidak baik budi pekertinya. ولا راد لقضاء الله, tidak ada yang menolak atas ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin dan hadirat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Yang pertama tadi, لا راحة لحسود. Tidak ada ketenangan bagi orang yang iri hati, yang hasud. Menurut Syekh Badri yang dirahmati Allah, yang diridhai oleh Allah, orang hasud itu akan diuji dengan lima ujian. Yang pertama, selalu dicaci. Jaji ko engka tau masiri ati, itu napaja sibici tau sideppena. Kasitu. Kasitu. Turi masela tau kongkai. Yang kedua, selalu sedih. Turi massi nyawana, apa turi nasatto alena. Jadi ko engka kegiatan, ko degaga asenna alena koro, massisi nyawana. Ko mabbage sokkoi tauwe degaga tawana, massisi nyawana. Turi mapa massi nyawana, apa turi nasengi alena. Turi nasengi alena pada to tauwe. Nasengi alena macca, nasengi alena sogi, nasengi alena punggawa, turi naseng. Sehingga ko engka kegiatan, na degaga asenna, massi nyawana. Apa sitongeng-tongenna tu orang hasud, de nengka namanyameng pakkitanna mitai to engkae kalai. De namelo kala. Nacacca ko engka yase'na. Iko makkatui kanja pagana'na yanu. Tania apa ana'na yaseng makanja, mapeddisi atinna. Bai sogi pa yanu, tania apa alena yaseng sogi. Turi de nengka namakanja ko atinna. Turi mas. Itu nakkeda mitta, iyyakum wal hasad. Jauhilah sifat hasad. Fa innal hasad ya'kul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Karena majeppunna itu yasengnge siriati, nanre decengnge pada toa akkanrena api ri aju marakko. Nah, karena itu, ajaki gaga mappunnai riasengnge siriati. Engkamo siriati makanja, narekko melomi padai tauwe. De'ne cacca tauwe narekko nacauki, wi kanja pagana'na anu, pikkoro ke secaraku na dito pada anakku tauwe ro. Meka lo bolana yanu makkanre guru bajengkaro peda. Engka mana nagaur-gaurangi anakna nawedding makkoro. Biccu mopi na macca makkapala, biccu mopi na turi ringking. Nah, kalau ada motivasi untuk belajar, untuk seperti itu, tidak macam masalah. Iyami ko tuli macai atitta ko makanjai tauwe, nah, iyaro siriati maja. Yang kedua, tidak ada harga diri bagi orang yang dusta. Itu nakkeda Nabitta, "Iyyakum wal kazib." Jauhilah kata-kata dusta. Fa innahu ma'al fujur. Sebab iyatu yasengnge dusta pada lolona fujur, kecurangan. Orang dusta dengan orang curang, wa huma finnar, keduanya di dalam neraka. Jaji, to pabbelliangnge siba to pujie bangu-banguangnge tauwe, to lise neraka. Kepura siddi tau tamai calon anggota dewan, tapi ikalai. Lo ipodangi gurutta makkedai, "Iyampe nakalaka Puang apa nakalasiangnga." Apa curangi naseng. Makkedai, kedai gurutta, "De', magi pale?" Nakkeda, "De' nakalasiakko, magi pale?" "Nakala-kalasimo. Moi ko kalasi to." Nakala-kalasi, ero jaji nakalako. Pa iya tiasengnge politik, sibango-bangotta naseng gurutta. Bettuanna engka akkatta melo coita, tapi biasa masalah. Tania. Nah, oleh karena itu dijaga. Jadi, kecurangan dengan dusta. Bakka gurutta makkeda, benneng engka yaseng wedding ilebbireng, ilebbirengngi sibawa tau kuttue, naiye to pabbellengnge. Onro jana itu yasengnge pabbelleng. Engka tau melo tama selleng, napodangngi Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, maka cinnaku tama selleng. Tapi we, degaga ulle pajero nacacca sellengnge. De ulle pajai boto'e, de ulle pajai mappangaddie, de ulle pajaiwi sininna maneng ero nattengnge sellengnge, degaga ulle pajai." Makkeda Nabitta, "Islam itu mudah, tapi tidak boleh dipermudah." Bettuangenna, iyaro yasengnge dipermudah, de gampang-gampang makkeda ko tamajjenne, kigi-kigi melo bissai, ade, engka aturanna. Sesuaikan dengan aturan. Makkedai siddi bawang naseng, ko meki tama selleng, aja mu bawang mabbelle. Asal de mu mulle, asal de to mabbelle, tama no selleng. Makkeda iyaro tauwe, "We, magampang tongi pe tama selleng, ki moro siddie." Ai, magampang ladde mi. Keda iya moro bawang, asal aja mabbelle. Sakalinna purani massahada, mangakuni tama selleng, narapi wettunna lo boto, jokkani nappai mattengnga laleng, metto ku ri lalenna atinna makkeda, "Ko engka tau matu wewa siduppa iye, nakkeda meko lo kega, iko makkedaka meka lo boto, tappa itikkangaro. Iko de upau itongengnge, sale ro jancikku ro." Wah, makkeda iyaro te, "Tongessa siddi, tapi ternyata patteppo'na sininna maneng jae." Jaji iyanatu idi makkunraie, iko sappaki allakkaiang, hindari ro pabbelleangnge. Pa iko pabbelleangnge te tuli mapeddi atie, tuli masolang. Makkeda gurutta, iye ambo'na Nabi Muhammad, Abdullah, nomoro siddi malempu. Dua sipa'na, kega gurutta Kali Sidenreng, sipa'na Abdullah malempu napakkareso. Iyatosi indo'na Nabitta matanre siri na malappa ati. Siddi to matanre siri na malappa ati, siala to malempu na makkareso, jajiangngi ana makanja. Iya manakko pabotoi, siddi paboto, siddi pabbelleang, degaga. Iko jajiangngi ana pangai tu anakna tu. Rasa gurutta. Makanya kita hindari hal seperti ini. Apa sipa'mi tu, ya, yala ukurang. Tappata tappa tau, eneke sipatta sipa malaika. Tappata tappa tau, eneke sipatta sipa olokolo. Jaji tappa de namarubah, sipa'mi. Ide tahera ko engka tau pura maja naluru makanja. Detto taheran rekko engka tau pura makanja naluru maja. Engka tau makanja pammulanna, makanja tengngana, wi majai cappa'na. Ada tu juga sebaliknya, maja pammulanna, maja tengngana, wi makanja cappa'na. Engkami biasa tu makkuwi naccappuri deceng yanu. Ka magi tase naccappuri deceng, kada okko masigi sampajangi. Biasa mo massempajang ka, de, iya mana tau masigi sampajangi mani. Ka tanda iya tu yaseng naccappuri deceng. Apa tania alena pigaui, tauwe mi patamai. Iya sengnge naccappuri deceng, idi pigaui. Ko ingarang biasa anu pabotona, ko ingarang biasa anu bettana. Allah, makkukkue. Tasukkuru mitai. Maremme ko masigi. Turukko mani masigi, de najigaga nawa-nawana. Turukko masigi. Iyana engka tau tuli sitaggattung atinna masigie, seddi tanre to mateppe. Iyana engka tau cedde-cedde, cani magaribi, cedde-cedde maca, passempajang. Matanra tirissa tu magamae, de nattungke napaui. Yang selanjutnya, tidak ada tipu muslihat bagi yang kikir. Iyatu to masekke'e naseng gurutta tellu. Nomoro siddi mangoa. Macecce tu to masekke. Yang kedua, de napaja millau. Napuji to tu millau, apa de nengka namarasa engka. Iko to sibawa mangoa to, masija no, apa cia alena marilo makkamaja. Iko to sibawa mangoa to. Oh, maka sija, oh, tapannoni sija, apa. Nini biasana tu ko to siddi rombongan, marionrio, maromo tapa makkamaja. Majarang manekki. Tamaki warungnge, engka sija messo. Apa, tia makkamaja. Tuli napoji ke wajarangngi. Tuli napoji ke lengngi. Pa Nabitta makkeda, "Al yadul ulya khairum min yadis sufla." Lebbirengngi mabberena iwerengnge. Iko engka tau poji mabberewe, to makanja itu. Iko engka tau sogi malabo, makega anak gurunna, makega tau tiritaja passuroang. Tapi ko engka tau sogi masekke, degaga tau wedding nasuro. Alena maneng jami-jamangnge. Padena me cuppe. Iyapa ko mabessai tau, tiritaja je te passurong. Makanja tu koero. Biasa tomi te ke suroi nalang alena. Deno di makkoro. Biasa ko suroi, elo melli bensing. Siaga elli kada, 10 sebbu. 20 apa sebbu dina. Dena napalisi ro lebbinna. Wah, salah tu iyaro. Amo narikki tauwe, amo mabessa tauwe, yaletti jolo. Kalamanna alena papaling. Aja nalaing aleta makkeda mutu maga paletto. Ade, alengngi jolo. Kadang kala bina Pak Haji. Talani tu. Makanja tu, tu nasedding tu ko alena mabbere. Yang kedua naseng gurutta, mo mega gagatta, nengka tau pareng agaga ala laloi. Mo mega, mo makanja iyaro gagatta nalengngi tauwe. Nalekki tauwe lipa. Tania ca gajah dudu. Tania iya romo-romoe sipuppung. Assisa mi pake. Sipuppung ni. Alamui. Ana, alhamdulillah. Aja tak ais. Gaji, lipa, gaji. Ade, talai. Mario tu tau ke, mario. Nalekki te loka bonyo, ala. Makanja mo ti bolong gue. Pokokna, ko engka tau pareng agaga naseng gurutta aja lalo ditalai. Apa saja yang diberikan, alai. Kalamanna matu idi mabberengngi. Beresi ko tau. Pa biasa to engka to kiring gaga, taro purani wala asenna, ai, de cacca gurutta ko. Alai jo, alai. Ya. Aja na silolong, taro purani tu asenna wala. Ai, deni, ke pura wala na walikko waktu dia. Kalamanna ko meki mabbarengngi, tau laingnge tare. Iya, no. Te gurutta ko pasi. Yang nakkeda gurutta, iya ko makkutana te kuedi, aja ta makkutana to. Engka to tu biasa tanai makkutana toi. Eki boleh anu ya, anu ka. Mata kutanangi. Oh. Jawab dulu pertanyaan, baru kita bertanya. Ini pada najawab itu, makkutana pi. Jawab dulu. Ada asenna ero, ada etika. Etika. Biasa tu engka to makkoro, itanai makkutana pimeng. Kata di, iko gurutta pabbaja nappa mena cairi. Yang kedua, ko iringi tau jawabang, iya de nakkutana pemeng. Pa biasa tu tangke tanai, ke, iki bolana anu kada, kore timorang ya. Wah, lima kati bele ya sing timur. Ko tilotang. Pasukku sih ko iya koro sideppena bolana yang katu koro. Pasukku. Iya makanja ko nakkutana tau. Jadi, nasa gurutta, jadi, mutu makkutanai memberi jawaban harus dengan penuh sesar supaya lega perasaan tau. Manyameng papinadde tau. Weh, nyapa sadi makkutana ka korban. Biasa laleng kata makan. Tapi wantaraki tiki loko. Cawi minasuk ya. Acuni weh, weh rio pakatu kasih tu antara. Biasa tong ka tau makanja ko bungangkaki, tapi sekalina mini madde masolang atie. Jadi biasa engka tamu makanja ko bungangkai, mario punna bole, sekalina melo madde, weh, masolang atinna, Pak. Nah, jadi kanja'na tu makanja tamue baru engkana, makanja to ko melo lisu. Passukku iya. Nanti nakkeda gurutta, mabbere sellaki melo lisu, mabbere sella to. Memang engka, iyaro. Yang selanjutnya, naseng Nabitta, naseng Pangulutta Ahnaf bin Qais, tidak ada, apa namanya, kesetiaan bagi para raja. Iyatu pemerintahé dé' nengka nasukku jamanna. Nasa gurutta. Dé' nengka nasukku elona tauwé. Aga saba'na? Apa' makkumittoro allari ade'na. Bayangkanni siaga ganna tau janci, de' nulle pennoi maneng tu jancinna tau nacappuni wettue. Tassiagami tau pancaji pagawe. Napura janci maneng apa tau pancaji pagawe. Jadi nakkeda gurutta ko pamarenta ma, iya ko punggawa majjanci, aja mo maladde senna maneng. Engka adanna gurutta makkeda, iya ko anak guru janci punggawa, akkarennuki. Ko makkeda anak guru e, loki matu, boleh pamanre iti, lo laloki, engka tongeng tu. Tapi ko punggawa janci anak guru, aja mo mateppa ladde. Apa biasa de' masiri pabelle. Biasa. Nagampangangngi. Bukan berarti makkeda nabelleki mega ladde iyaro melo itu mamai kasi. Makanya itu teri paringerrang pa. Ko engka cinta teri paringerrang. Kemakkue. Bukan berarti kesalahannya, tapi unroi gana ro mena nawai. Deni ngaramake niga tau pura koengo janci. Nah, inti nakkeda gurutta, aja na kecewaki narekko atasa janciki nasaba pole ganna okko ritu najanci. Nah, iya. Jadi, gangkanna makkeda gurutta, rakyat tidak akan binasa manakala pemimpin akan baik dan benar. Tetapi sebaliknya, rakyat akan binasa manakala akan pemimpin tidak baik dan tidak benar. Apa iko punggawa makanja, makanja maneng. Ingerra biasa ko Pinrang, wettunna Andi Nawir almarhum, nainstruksikangngi makkeda seluruh pegawai. Pa iyaro Masigi Al Munawwir, mabela kampongnge, maka maneng toi ga masigi sideppena. Podangngi Pak Bupati makkeda kai, maloppo bawang mati masigi tapi anaungeng. Ayasa anaungeng kan? Makkura to berjamaah, engkaro, engka maneng masigi nata. Aga naseng Pak Bupati makkeda, "Iyatu Pak Bupati e wakkele pole Puangnge. Iyako alena makkeda degaga mawatang." Sekalinna nainstruksikan makkeda, sininna iya maneng engkae motoro dede cella'na, oto macella'e dedena, ko maneng ko masigi Agung massempajang. Iyako tiako alami tu otoe. Alami tu motoroe. Mu pole Lembang lo to massempajang ko. Ilenna fasilitas masa de makkegunangi, adeceng mutopa naseng. Gagawe tongeng iyatu. Jaji ko punggawa makanja, macco maneng na kanja laing. Yang selanjutnya, tidak ada kemuliaan bagi orang yang tidak baik budi pekertinya. Penabitta, de'gaga akkattana maladde sangadinna sifat dan perilaku senantiasa ingin diperbaiki. Apa iyaro sifat-sifae ampe-ampewe silalona ji makanja, majasi, silalona ji maja, makanja si, terima ku itu. Makanya tu engka papparingerrang. Yekko teddeni yasengnge papparingerrang, siluta tau ya. Iyana dia nate namaringkalinga pangaja, bahaya cappana. Iko tuli engka mopa pengajian, kali mopa tau maringkalinga ko engka. Biasa apa tau ko maccani, de na memang kalinga ada tomatoa. Iyatu tomatoatta, mo maga accata, de tu nengka nasaki macca. De nengka nasaki punggawa. Iko tomatoatta, iko ambo'ta, de nengka nita maloppoki, de nengka nita punggawaki. Jadi makanya, mo maga tanrena pangka'ta, mo maga tanrena paddissengetta, pakaraja tomatoa. Napoji tu tomatoatta narekko engka mepi gau, naipasabbi. Keme karombo melli oto. Uppanna ro makanja melli oto. Macca mato tu tomatoae ko nitaki makanja, nitaki macca na. Tappa mette tu makkeda, "Ah, iko mani napa, eh? Iko mani, iko iya nasa de na jigaga wissa, Pak, matoa na detto na je." Yang penting pura podang, wih, mario tu kasi. Iya pa narekko tamappigau bawaki, de nipopau, kowe. De na jigaga nako na. Alena mani tongang. Nah, iya napoji tu tomatoae, iko to ripasabbi. Apalagi narekko ikunjungi, iya tomatoae mo mega agaganna, napoji to ko irengngi agaga ko ana'na. Aja takkada mega mo jaro dine, mega mo agaganna, mo mega, napoji to tu ko irengngi. Tireng, iko tello bolana jokka-jokka, tello massere-sere ko bolana, iccang-iccaki golla. Iccang-iccaki agi-agi. Wih, rio pagatu kasi kongke pole-pole aeng. Apa iya tomatoae, bendengnge meloki sirekeng, de nulle waja inretto ko alena to mate. Pa iya tomatoae de tu nengka narekeng pabberena ko idi, de nengka. Pabbendengnge melo rekeng pabberena ko idi, au, de nanewa, de nulle waja. Makanya itu kepada bapak dan ibu yang masih ada orang tuanya, appidecengki. Mate lagi tomatoae na wajiki mappideceng, apalagi narekko tuo mupi. Engka ko Pinrang kasi tauwe, massijoakko mitai. Tumarang mupi anakna, nakkullena okkomi bolana te monro, yabbuareng topi pada pos kamling yakko ritaro. Deno ko yase bolana ta. Upodangngi ero tau, "Ka maneng ko ro tataro kasi ro tomatoae?" Magi na ko bolata, katania aji tomatoa piro, tomatoa engka moro, engka mena sanana. Magi pe degaga anakna jampangi? Makkeda iyaro tomatoa wettunna magala, de nengka najampangi anakna. Jaji iyaro anakna makkabalai naseng alena ko tomatoanna. Kada, we, na deno de to makkaba. Manang ko mana egana anakna, manang ko mana de sisa gaga siddi mappuji. Gaga siddi. Iyana ti di tomatoae, aja lalo tamaperru ko anatta. Aja ni risuta, risuta, risuta bawang. Pak, bisa to aja engka tomatoa. De nengka niti anakna. Matinro anakna najokka. Matinro sinappengka. Itu matinro, itu dia engka ni ritokko anakna taro rippa. Itu rippa degaga purana. Iyana tane dipajaiwi. Degaga purana. Aga rippai tauwe? De tu gaga rippai tauwe sangadinna cinna. Iku meloki de tamarippa, aja na mega ladde iya cinnai. Iko mega ladde iya cinnai tu, mappattana cinna. Namakkeda Puang Allah Ta'ala, annami rupanna tena cinnai. Zuyyina linnas hubbus syahawat minan nisa. Yang pertama makkunrai. Iko mappuji ladde te ko makkunrai ya biasa takkalupa. Berantakan keluargana, melayang hartanya. Oh, ko mappuji ladde te. Apa engka peribahasa makkeda, siapa yang cinta itu yang korban. Ko mappuji ladde ta siddie to ko siddie, cappu je nataro. Jadi hati-hati. Yang kedua anak, maladde senna te mappuji ko anak. Kelele-lele ke sih. Tapi biasa tauwe anakna isolangi ko anakna. Pangkadanna makkeda, narekko sogi tomatoae, mancaji raja anak'e. Narekko sogi anak'e, mancaji pembantu tomatoae. Ini yang kita khawatirkan, jangan sampai terjadi. Pak, biasa anak'e ko ipuji laddai, agi-agi nacinnai, iya turusi. Battoe matu de likendalikan. Lebbi ramui dipaterri ri wettu biccu'na daripada idi napaterri ri wettu battoana. Engka kasi tomatoa terri-terri nataro anak. Aga saba'na? Takkalupa ri wettu biccu'na. Ko meloki makanja anatta, aja tapaja masi anatta. Nigi-nigi tomatoa de nengka newe ada anakna, ipakkuto matu. Jaji ri di anak'e, idi ri tomatoae, iko mejjokka anakta, itanaiwi maka meko lokigana. Engke pole itanai tu, engke pole kiga kina, supaya ro anakta merasa diperhatikan. Wi, tomatoakku nalamuka sara. Iya kongka tomatoa itanai maka lokiga nureku, nakkeda di apa tu isa lokiga, Pak, iyo ni riolo ku bolana anu mabbenni. Saking ari situ ni. Oh, itamai matu ko batto itu nana tanna. Takkalupa ko tomatoanna. Maka na, diningerra maka ki munro anakna mabbenni. Iya, jaga ya. Iya. Harus dijaga akhlak. Ma nahala walidun waladan afdalu min adabin hasan. De gaga masoro sitinaji pammanarangi anak'e. Sangadinna ampe-ampe makessing. Ko makessing ampe-ampena anatta, makessing sipa-sipa'na anatta, amo mateki, de to napaja pillau doangeng. Tetapi narekko de'na makessing sipa-sipa'na anatta, de'na makanja sipa-sipa'na anatta, tuo mupaki narekenni waramparatta. Tuli narekenni. Uppanna pitu bage, uppanna tuli mini mabbage, na depa tamate. Na iya sengnge mana, iya pada mana, iya orang kaki ko tamate. Ini makkukue nanae sesa, depa tamate, melo i malai. Onro ceccenna, aga sabana, ipitauri ko benena. Ipitauri. Pak, ibetto itu ko pitauri ko benena, nappa tana ji nanrasa-rasai. Iko engka tau puji ladde benena, nappa na rajinna. Rajinna passuroang. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, semoga kita semua jaga sifat dan perilaku. Iya makanja, narekko de naki gaga ri pallawanna padatta rupa tau, de gaga ningerra tau ri aleta sangadinna decetta, pappidecetta ri padatta rupa tau. Iya tu orang paratta engke ko bolata, de gaga wedding mana sangadinna keluargata. Tapi iya sipa-sipae, Iya ada-adae namana tau laingnge. Kita ki bahasana gurutta Sidenreng, gurutta Pak Ambo Dalle, Kiai Abdurrahman Ambo Dalle, di napajana. Sininna tu pandita-pandita marioloe berbekas okko anak gurunna nasaba sifat-sifatna ampe-ampena. Banyak orang pintar memberi contoh, tapi jarang orang bisa menjadi contoh. Iya makanja narekko dikki mancaji contoh to, supaya anak-anakta nalai pelajaran ri aleta. Sebagai terakhir adalah wala radda liqadaillah. Tidak ada yang menolak atas ketentuan Allah. Jadi kalau kita sudah berusaha, sudah apa namanya, purani berusaha, purani makkareso, fatawakkal ala Allah. Diserahkan ke Puang Allah Ta'ala. Apa maunya? Narekko engka napitakki Puang Allah Ta'ala, diterima dengan lapang dada. Aja na yewa elona Puang Allah Ta'ala. Uppanna-uppanna na yewa elona Puang Allah Ta'ala, masolangngi atie, masussa pappineddingnge, na degaga pabburana. Sebab itu adalah ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma asaba bisyai, apa saja yang menimpa pada diri kita, fakul, maka katakanlah biqadaillah, itu adalah ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada kesempatan ini ada manfaatnya kepada kita semua. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Minallahil musta'an wal tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.